I am a podcast that is broadcasted in Welsh about technology. Helo, henffych, calennig a phob math arall o gyfarchiad I chi wrandawyr a croeso I Haclediad cynta 2012! Woo! Croeso I Haclediad rhif 17. Undechrau. 16? Oce. Ti'n fe, chi cychwyn ta? Na, cael ymlaen. bob dim yn iawn. Helo a chroeso I Haclediad rhif 16. Wedi mynd chydig bach ymlaen yn hynna'n gan bod fi'n drysu'n hawdd iawn adeg yma'r flwyddyn. Oeddech chi'n gallu clywed y bechgyn, oedden nhw yn swnio yn eitha bywiog heno yma, ond hoffen I ddeud bod hon yn rifin sick o yr Haclediad. Pwy sy'n sala? Bryn neu Estyn? Dwi'n meddwl dwi ar y ffordd I fyny, yma Bryn ar y ffordd I lawr. Dwi'n swn I cysylltu fyna. Felly dwi'n gobeithio bod chi'n edrych ymlaen am ddigon o sniffles, ond gobeithio bod nhw ddim yn sniffles o dristwch, dim ond o anwyd. Mae wedi bod yn flwyddyn ddiddorol iawn yn 2011 a dyn ni wedi bod yn croniclo hi yma ar y Haclediad, felly fyddwn ni'n gobeithio yn edrych nôl y cwpl o bethau fi ni siarad amdan dros y flwyddyn. Dyna ni rhywbeth nofel a newydd I wneud ar ddechrau flwyddyn fel hyn. Ond hogiau, oedden ni wedi bod yn trafod cyn dechrau recordio, bod ni wedi bod yn cael bach o drafferth I edrych fyny unrhyw highlight. Un ddau sydd wedi dod fyny, ond Iestyn, o ti falle ddim gymaint o eisiau deud y highlights di, chos oedden ni'n bach yn amlwg. Peth dyfais 10 modfedd fa gyna fi o flaen I. Ydy hi'n sgleiniog ac yn ddu ac yn berffaith? Mae'n cael ei polisio bob bora a bob nos, yndi. Gobeithio bod na ddim amhwyster. Da ni yn siarad am yr iPad 2. Mwyn yr rhaglen teuluol. Rwy'n ddim eisiau clod o fath. Byddwn ni'n cael explicit wedi stampio arno fo yn yr iTunes Store. Come on, Estyn. Wel, dwi'n meddwl fod Apple yn cyflogi pobl Cymraeg fatha Amazon, felly da ni'n iawn. Da iawn. So, Estyn, pam mae'r iPad 2 ydy dy hoff beth di da ni wedi siarad am yn ystod 2011? Wel, dwi'n gwybod fod iPad nath o ddod allan flwyddyn cynt, ond mae hwn mae o'n lot cyflymach, ac mae o'n just yn, a hwn ydy'r un cynta I fi I fod berchen arno, ond mae'r gwrth da chi'n gallu neud efo'r peth yn anhygoel, am fod dos am diwrnod I mynd heibio, dwi'n meddwl, I fi beidio cyffwrdd fy 10 modfedd di. Ydy'r apps... Wel, mae pawb yn gwybod beth i'r iPad, so na I fynd drwy rei o highlights beth dwi'n meddwl sydd yn dangos iPad yn ei ola gorau. Mae definitely y Guardian iPad app sydd yn ddyddiol yn cael ei lawrwytho. Mae'n bron iawn union un peth ar papur newydd, ond wedi cael ei reid allan mewn ffordd hollol addas i'r iPad, a mae o'n rhan o newsstand sydd, so mae bob 7 o'clock bob bora, mae o'n lawrlwytho'n automatic iddo fo, so dros brecwast gai darllen y Guardian, ond ar ôl wsos yma, dwi'n meddwl fydd rhaid talu 10 punt y mis I gael hwnnw. Os gyda fi 10 punt y mis I wario ar papur newydd, mi fyswn ni'n talu amdano fo, mae o hollol werth o. Beth arall dwi'n defnyddio yn ddyddiol yma di tune-in radio, so mae jyst fatha yn ista ar y bwrdd brecwast hefyd yn chwarae radio yn y bora. Mae hwnnw'n berffaith. Ydy tune-in radio yn cario pob peth sa ti'n cael ar DAB neu? Nei. A mwy, mae'n siŵr. Di. A Radio Cymru. Hei. Felly, a fysa ti'n dweud, wyt ti wedi bod yn defnyddio y stwff mwy iPad 2 specific fel y Skypeio, fel FaceTime a pethau felly? Dwi wedi bod yn defnyddio FaceTime eitha dipyn arno fo, I ddweud y gwir, o'n i'n meddwl fyswn ni, ond oherwydd fod
brawd yng Nghyrfell wedi cael plentyn yn y de, a maen nhw'n hoffi gweld plant ni yn y gogledd. Da ni'n defnyddio fo hyd jyst i siarad efo nhw, a mae y plant wrth i bod a'n gweld i gilydd dros... Mae'n rhaid fi ddeud, fi es i yn Skypeio, o'n i'n siarad kids cyn i ni dechrau recordio, gymaint o nadolig tech a fi oed yn teulu ni. Mi ddaeth na iPad 2 i teulu yng Nghyfraith y fe. 2 berson wedi ymddeol ac yn loving it. Maen nhw'n absolutely gwirioni yna fo. A fi o'n i'n Skypeio mwyn trwsio'r teledu o'r canolbarth, y teledu newydd yng Nghaerffili. Fi o'n i'n Skypeio yn flipio o'r camera blaen ar yr iPad i'r camera ôl mwyn cael gweld beth ar y teli, a wedyn cael siarad efo'r person oedd yn trio trwsio'r teli ar yr un pryd. O'n hydolus. Absolutely hydolus, gwirioneddol. Y tro cynta hefyd i yn in-laws i fod yn Skypeio. Oedden nhw ddim roed wedi bod yn defnyddio Skype ar eu cyfriadur nhw, sydd yn iste mewn un stafell yn y tŷ. Dim hyd yn oed, dim hyd yn oed laptop cyn hyn, y naid yn syth i'r iPad 2, a gymaint gwell amdan hynna. Achos bydde hyd yn oed dysgu system desktop dyda Apple neu rhywbeth gwahanol, falle'n bach o leap. Ond achos, unwaith eto, da ni yn swnio fel right fanboys, ond mi ddedau o, y cynllunio i gyd ydi wneud yn hollol syml, bron o bod fel tegan. Ti isio hwnna, ti'n gwasgu yna fo. Symls. A mae'n gallu fod yn union, tywod, mae bob iPad i bob person yn mynd i fod yn wahanol oherwydd gymaint o apps ti'n gallu gael iddo fo. Fydda dwi'n hoffi tynnu lot o luniau, a felly mae'r app Snapseed yn un o'r ei gorau fydwch chi gael. A mae mond £2, a mae hollol werth o. Mae o di cael ei wneud gyn gwmni Nick Software, a maen nhw'n wneud plugins i Aperture a Lightroom sydd yn costio £200 bob un, ac mae technoleg yna i gyd di mynd i fewn i'r app yma, a mae o'n gymharol ar plugins na. Wyt ti'n tynnu lluniau hefo camera'r iPad? Na, os ni'n mynd bodder hynny hynna. Na, sy'n lot o werth ar hynna. Dwi jyst yn defnyddio yn y ffordd oherwydd fod yr iPhone efo iOS 5 efo photo stream, so bron iawn yn syth ar ôl fi dynnu'r llun, mae o'n ymddangos ar yr iPad beth bynnag. Fab. Felly, mae pob peth yn gweithio hefo'i gilydd a wedi cyrraedd i zenith. Gan nael eich un peth arall fewn hefyd, yr Apple TV sydd yn gweithio mor dda efo fo. Ar ôl dy broblemau Apple TV kids bod y sŵn yn mynd ond oedd y lluniau ddim a rhywbeth o felly. Hynna te blwyddyn yn ôl yn rhywbeth fel ydoedd. Yn ystod y blwyddyn diwetha, efo clic? Di clic di sortio hwnna allan? Ydy, mae ysbryd clic yn gweithio'n berffaith. Ond dwi'n meddwl fod nhw'n di neud byd i newid o. Mae jyst y ffordd mae Apple di neud yr iPad mirroring, so bob dim mae'r iPad yn weld, mae'r Apple TV yn weld o. So mae'r sain yn cael ei ddanfon yn syth iddo fo, mae'n gweithio'n berffaith. A fysa hynna, sori, mae hynna swnio'n rili hunanol. Bach yn geeklyd hefyd. Tune out os da chi isio. Dwch nôl mewn 5 munud. Swn i eisiau dangos, eisiau hwnna fel taflunydd dyda i wneud mirroring, bo fi wneud cyflwyniad a bo fi eisiau dangos i bobl beth dwi'n wneud ar yr iPad. Ydy'r Apple TV yn gallu wneud hynna i fi? Fel taflunydd. Os gyn ti HDMI ar dy projector, ti'n iawn dweud. So either Apple TV efo HDMI cable mewn i projector ti. Allu di just, gwych, na fo, na gyd yn eisiau gwybod. Ond mae rhaid y stafell tu fewn gael Wi-Fi i connectio yr Apple TV ar iPad. iPad. Oce, na fo te, dwi wedi gwybod. Sori am hynna, bobl. Folks, nôl i'r byd go iawn. Diolch yn fawr i Estyn. Offi bolsio hwnna eto, bach o pledge. Os ti eisiau mynd yn hyd o fwy geeklyd, fe rydw i gael Apple TV yn hooked i'r projector efo'r iPad, efo keynote presentation efo, a defnyddio dy iPhone i navigatio trwy'r presentation, so ti'n mynd gafel ar yr iPad tra ti'n neud o, a ti'n gweld dy nodiadau ar yr iPhone, a dyn nhw'n dangos i fyny ar y sgrin. Tweld. Dwi'n mynd swn i'n gallu trefnu. Hei, edrych sut mae hwn di trefnu. Dwi'n mynd swn i'n gallu trefnu rhywbeth fel da. Bys yna actually'n cymryd cynllunio. Bryn, wyt ti dal efo ni?
Just about. Wyt ti wedi meddwl... Ti wedi meddwl am rhywbeth, meddyliau hapus rwan, meddyliau positif rwan, be oedd dy uchafbwynt di y llynedd ma? Nath ar rhyw botol o whisky fi, hwnna rhaid. Si ffidio siop neis oedd gwerthu cwrw yn Conwy, hwnna rhaid neis. O, nes i ddod o hyd i botal o botal cwrw quadruple fermented. Wow! Ia. Hello? Hello, ia. Sut maen nhw'n neud hynna? Dyn nhw'n neud o? A wedyn maen nhw'n... Ie, gadlo fynd off, a gadlo... Deg y cant. Holy moly! Di hwnna di wneud gen rhyw fynachod yn... Rhywbeth ola yn yr iseldiroedd. Na fo, maen nhw'n crackers. Oedd 15 pint y botal. Wel, hwnna fel talu am noson allan gyfan i fi. Wel, o'n i atha noson allan y Llundain, mae'r ffrind o'n i allan efo dweud, reit, dos di'r bar, gyfan y botal neisiau gynnu nhw, ac o'n i di meddwl ipyn, so mae'n dweud, reit, then, mi nai. Mae'n mynd i fyny at y bar a dweud, be di'r botal neisiau gynnu chi? Mae'n dweud, hon. O, da di cael hon o barod, be di'r nisa? Mae'n dod ein arall, porter di hwn, mae'n dweud, na, da ni, be di'r nisa? Mae'n dod ein arall machan, mae'n dweud, hwn di'r nisa gorau sgyn ni. Mae'n dweud, reit, cool, na i gael 2 o hynna. Mae'n 15 pint botal. Mae'n nhw'n oce, gael 2 o hynna. Mae'n nhw'n 10 y cant, mae'n dweud, gai 1 o hynna. A wedyn, ond oedd o'n bloody neis, a di fi dweud. Mae hyn, eich dod i'n syniad o fama wan o ffaith bod fi'n siarad am beth eraill. Dwi'n cyn rili fawr o highlights. Na ddim byd wedi tanio dy ddychymyg di? Dim rili na ddo. Yn y marn ni, mae wedi bod yn rili flwyddyn weddol... Me. Ia. So byd... Dwi di sgwyddio sgrichian o'r blaen ffaith bod... am y defnydd o'r gair, o'r defnydd a'r defnydd anghywir o'r gair arloesol. Gallu hwnna fod dy thema'r flwyddyn ti? Ie, dwi'n teimlo, mae'n just... Dwi'n meddwl blwyddyn yma, da di claddu y defnydd o'r gair arloesol. Achos bod na ddim byd wyt ti di gweld sydd yn wirioneddol wedi bod yn arloesol. Dyna'r peth da di gweld ydi datblygiadau, ond dwi'n byd, swn i na neb call yn galw'n arloesol. So, yeah. Sorry, dod ar downer ar y holl beth. Wel, beth am rhywbeth alle fod yn gyffroes? App Cymraeg newydd wedi ei lansio yn ddiweddar. Dwi'n clywed synedd ddiddorol yn dod gennych chi'ch dau. Iestyn, ti nath dod o hwn yn sylw ni. Rhywbeth newydd, arloesol. Arloesol! Ni'n hoffi'r gair arloesol. Ond, ie, wow. Just i chi cael gwybod yma wan, anwyl grandawyr. Dwi yma, ddim yn... Efo dyn oes, dwi ddim yn swnio yr un wych, ond edrych chi dwi'n teimlo lot o waith a dwi'n swnio. Ac o'n i'n disgwyl grandawyr, so o'n i'n cael rhyw fath o teimlad, bod sa'n ffrindiau fi yn cyd cyflwynwyr a bod yn neis i fi ac yn dweud, paid a poeni Bryn, paid a poeni, byddai di'n iawn. O na, gwrandawr, maen nhw'n trio gwylltio fi. Diawlad iddyn nhw. Ydyn. Da ni wedi bod yn edrych ar app golwg. Wan te, dwi ar hyn o bryd yn ddyfeisless. So mae'r bechgyn di bod yn cymryd golwg ar hwn dros dwi. Just ti lwcus, na rydw fel mai ti siwr ti lwcus. So, o'n i draw at Iestyn gynta. Wel, ti'n cofio, just 10 munud yn ôl, o'n i siarad amdan y Guardian a un o'r flagship papura newydd ar yr iPad a ffordd sut i'n neud ti. Mae golwg di mynd y ffordd arall. Ie, hollol ffordd arall. Mae pawb, dwi'n meddwl yn gwrando ar hwn, yn gwybod yn iawn beth i PDF. A basically, pan mae golwg yn gyrru
i gwaith nhw i gael ei argraffu ar bapur, maen nhw'n probably'n gyrru PDF a mae bob dim yn sownd yn ei lle ac yn barod i'r papur A3 na maen nhw'n brintio. A fel dwi wedi dweud, 10 modfedd i'r iPad. Ac be da chi'n gael efo app Golwg ydy un app lle da chi'n gallu lawrlwytho bob cylchgrawn bob wythnos, ond yn yr un fformat a mae o'n mynd allan i brint union yr un ffordd. So, sydd yw'r peth mwyaf stupid dwi'n rhaid gweld yn y mawr. Mae'r text, os da chi'n edrych ar fel landscape, da chi'n cael 2 dudalen ar sgrin, a mae pethau'n amhosib i ddarllen. Troi o yn landscape, a mae dipyn bach yn haws. Os yr iPad efo retina display, fysa ni'n gallu ddarllen o eich, ond mae dal yn tiny, ond da chi'n gallu zoomio fewn, a mae'n dod yn glir yn ar y 10, a zoomio allan. Mae'n just dangos diffyg dychymyg a unrhyw fath o dealltwriaeth a be ydy'r cryfdera a gwendida yr app, yr platform yma. Mae nhw ond i meddwl beth yw'r ffordd hawsa, ffordd ffasta i ni gallu rhoi hwn ar y we. Ydy hwn yn fater cyllid, do? Na, di. Mae'n mynd... Mae'r Guardian wedi pwmpio pres i fewn i'n nhw. Mae'n amlwg oherwydd maen nhw'n gallu... Maen nhw efo rhyw system lle mae'r gwaith yn cael ei bwysio allan i'r papur newydd i gael ei brintio mewn un ffordd, a wedyn mae'r storiau mynd ffordd arall a gael ei reid yn syth i fewn i fformat yr iPad. Mae Golwg wedi... Be maen nhw wedi wneud ydy defnyddio web app... Beth iawn dyn nhw, hang on. Na i ffeindio enw ar y munud. Mae'r apps maen nhw wedi datblygu mwy na lai i fi'n edrych fatha rhywbeth sydd wedi cael ei apps esiamplo na da chi'n cael pan da chi'n lawrlwytho'r meddalwedd i greu apps a dos am byd dos am fatha dim dychymyg yn efo, dos am ddim fath o meddwl i gael yn gywir, achos dwi heb i ddefnyddio, falle bys y bobl sy'n gwrando rwan yn gallu mynd i gael golwg arno fo. Be di'r costau arno fo? Be da chi'n prynu? Wel, da chi'n cael 1 neu 2 rhifin am ddim i drio allan. A wedyn mae o be dwi'n gofio yn 75 pint y flwyddyn wedyn i gael bob un wythnos. Dwi'n siŵr fo hynna'n gweithio allan o'r rhatach na prynu ar bapur. Ond mae 75 pint yn lot i fi i gymharu efo 120 fyswn ni'n talu i'r Guardian am rhywbeth newydd bob dydd. Mae'n anodd cymharu fo, dwi'n siŵr, hefo rhywbeth fel y Guardian. Ie, ond bod mae'n gymaint o bobl mynd i lawrlwytho fo, felly, ti'n bo? Ydy hwn, so os dwi'n cael chi'n gywir, does na ddim, mae'r cynnwys yma, fel sa ti'n darllen PDF, fel sa ti di lawrlwytho PDF, a ti'n flicio tudalen. Ie. Ond ma' na... O ie? Ma' na bwtwm, os da chi'n tapio ar y sgrin, ma' na rhyw naf thing yn dod i fyny yn y gwylod, a ma' na bwtwm map i ec, a chi'n bwyso ar hwnna, a wedyn mae'r cylchgrawn i gyd yn troi just i fewn i plain text. Does am gwahaniaeth rhwng headings, does am quotation, mae bob dim just yn plain text. A fysa nhw di gallu mynd, mae yna lwyth o gynnwys yn cael ei greu ar gyfer Golwg 360. Dych chi'n gweld sa pethau di bod yn well, so nhw di cyfuno mwy o stuff y wefan, achos bod hwnna wedi'w fformatio pethau. Ydyn nhw wedi colli tric fanna? Be maen nhw wedi wneud ydy, maen nhw wedi trio creu ffordd i cael, i moderneiddio'r Golwg heb rili neud lot o waith mewn iddo fo. Be maen nhw wedi gallu ydy edrych yn union fatha y Iestyn dros Cyndolig wedi ail dylunio clawr Golwg a di trio neud o moderneiddio'r peth o dod o fewn i y dyfodol. Ydy, mae hwnna ar gael ar... lle lle ni weld hwnna, Iestyn? Dafad.me.
Dafod.me. Ewch chi fanna i weld hynna, a mae hwnna yn eitha radical o ailgynllunio, doedd. A peth ydi, fyswn wedi gallu edrych ar hwnna di trio gweithio allan. Reit, be ydy'r ffordd mae golwg, be sgyn golwg, be da ni isio dod i bobl. Ac wedyn, be sydd wedi gallu dod i dechrau newydd flwyddyn yma, dweud, reit, rhifin gyntaf mis Ionawr, fydd o'n y fformat newydd yma, fformat ar gyfer y dyfodol. Da ni wedi dod â pethau fatha fideos YouTube i fewn, da ni wedi dod â cynnwys digidol i fewn, a rhywbeth pethau diddorol, y gallu i gyrru links allan ar Twitter i bobl, dweud dwi wedi bod yn darllen pethau golwg, roed ar Facebook a falle. Ac wedyn, beth sydd wedi gallu hefyd, ydy roed opsiwn fydd ni fynd yn ôl mewn amser a prynu hen rhifynnau golwg. Lle mae'r archif, lle mae'r gallu fynd yn ôl yr amser i actually... Bysa'n ddiddorol iawn i weld, achos mae sefyllfa, da ni'n gwybod, sefyllfa ariannu cylchgronau, llyfrau a pethau'n Gymraeg yn rhai eitha... O beth yw, os ydych chi'n gallu mynd o'n... Os ti eisiau cael hen rhifynnau golwg, mae gen ti dewis ti'n ei mynd i golwg a dweud, wel, sy'n licio mynd yn ôl mewn amser i... Dwi'n siŵr fydd nhw ond fynd yn ôl rhyw bell nid ar 10 mlynedd. So, ti'n mynd yn bellach nôl o hynna, ti'n sôn am mynd i fyny i'r llyfrgell gen. Os a ti wedyn yn gallu rhoi yr hen catalog ar gael ar-lein yn syth bin, os pobl yn gallu talu a dweud, dwi isio rhifin golwg o 1983. Ond meddyliau'r manpower fysa angen i ddigideiddio y stwff na i gyd, achos diolch ond yn mynd i fynd nôl yn ddigidol, fel wyt ti'n deud falle 10 mlynedd diwetha. Ond lle mae'r archif o 10 mlynedd diwetha? Dwi'n dechrau bwyntio o ran neud hynna. Felly, a fysa chi wedi gweld gwell app tasa hi'n tynnu mwy o y wefan yn hytrach na'r cylchgrawn, neu dyw hwnna'n colli... Be dwi'n meddwl ydi o, maen nhw wedi trio roed hwn mewn app, ond oedden nhw ddim really isio... Dyn nhw wedi cymeru mantais o'r ffurf, dyn nhw wedi actually di edrych arno fo, a di dweud be da ni am trio neud efo hwn. Di defnyddio technoleg crad oddi ar y we ma nhw i greu, a ma na ipyn o gylchgronau eraill ar yr App Store sydd wedi defnyddio hyn hefyd. So wedi gallu just roed o'r PDFs allan, a roed o'n... Sa'n ni chi roed hwnna yn iBooks ni. A wel Leo wedyn, so'n haws i ddefnyddio na hwn. Wel sa. A mae'n atho dewisiadau bach yn od, fatha'r peth y text yn unig, sydd fatha ti'n colli unrhyw fath o cyd-destun, ti'n colli y formatting, ti'n colli y ffordd mae'r peth fod i edrych. Dwi'n mynd i synwyr pam bod yr opsiwn yna. Dwi'n eitha sy'n beidio di, os mae pobl sy'n methu darllen y lluniau, maen nhw'n gallu newid o i sgrifan, neud y testyn yn fwy, a mae o'n dangos diffyg meddwl a diffyg unrhyw fath o dychymyg yn creu y peth. Wel, Iestyn, dwi'n mynd adael ti gael y gair ola ar hwn, wrth quotio un o dy tweets dy hunan nôl at y ti. Golwg, nawn. Y dirty or untidy state of things, all over the place. Sbia golwg ar hwnna. That would be it, felly. Oes na ffordd i gael o'n o... Be sy'n ti'n awgrymu? Gan bod ti wedi awgrymu ailgynllunio'r cylchgrawn, sut ti'n mynd i ailgynllunio hwn? Ma' nhw'n amlwg yn defnyddio rhywbeth fatha, InDesign neu Quark i greu y cylchgrawn. Ac os ydyn ni nhw, dwi'n yn fan o hwnna fo, ond trwy defnyddio InDesign, da chi'n gallu defnyddio digital publishing Adobe hunan i greu cylchgrona sydd yn scalable a falle ar yr iPad. Diolch yn berffaith o fellfor, ond mae o lot gwell na hyn. A dylen nhw wedi mynd lawr y lôn yna, dwi'n meddwl, os na fod nhw wedi edrych yn yma, a fod o just yn rhy gostus iddyn nhw'n neud o. Ond y ffordd arall fysa just outputio fo i HTML, ac fod ma' 'na ffordd eraill hawdd ar y we i greu apps allan
o HTML5 a CSS, a just defnyddio'r un cynnwys, a fos fo ma llawer o waith unwaith eich setio fyny'r template, fod y storiau i gyd yn mynd i fewn iddo fora, so lot haws na cael yr union beth sy'r bapur ar yr iPad. Oce. Mae hwnna wedi... Dwi'n mynd i ddweud bod hwnna wedi rhoi ni ar downer. Mae di tanio pethau chydig bach fan hyn. Bryn, nawn ni trio gael ti deimlo chydig bach yn well. Wei, falle ddim. 2012, gyda ni cwpl o syniadau o be da ni'n rhagweld fydd yn digwydd yn 2012. A dwi'n cofio pan gychwynon ni wneud yr Haclediad, Bryn oedd yn unig defnyddio'r BlackBerry ni. A un o'r prif bethau sydd wedi dod fyny ar 2012 ydy'r syniad ma, y bydd rym yn mynd lawr y pan. Bydd. Mae rym sy'n o'r cwmni yna, oedd dangos just y ffordd anghywir o wneud pob peth. Mae nhw... O'ch chi'n gwybod, mae gen nhw 2 CEO a 2 Chief Operating Officer yn y cwmni. Mae gen nhw 4 person yn rhedeg y sioe. A mae nhw dal i mewn syniad be mae nhw'n mynd i wneud. Mae nhw'n creu... Rhy gormod o gogyddion, rydy. Wel, union. A mae nhw'n edrych ar yr dyfeisiadau sgyn nhw, a mae nhw'n creu mwy o'r union yr un pethau. Mae nhw'n newid i meddylia nhw bob 10 munud. Da nhw'n penderfynu, da ni'n wedi creu tablet i trio cystadlu efo Apple ar yr iPad, efo'r iPad. A... diolch yn gwerthu mor dda hynny. Da ni ddim yn gadw chi cael e-bost arno fo, ond haich chi gael BlackBerry i gysylltu efo fo, wedyn gwch chi e-bost. Na, gwch chi e-bost, ond na, da ni ddim yn mynd chi yn y fersiwn yma, da ni am roed yn y fersiwn nesa, so mae chi'n brynu dyfais nesa wedyn. Da chi'n cael multitasking iawn yno fo, ond dydy'r bateri ddim yn gret. Mae'n fod yn hwyr. A mae'n just... Da ni am enwi platform newydd mewn BB10. Actually, da ni ddim, achos mae BB10 actually yn trademark i rhywun arall. Beth yn dyn ewan. Mae'r holl beth oedd dweud, seriously boys, beth ffad ych chi'n neud? Mae oedd nhw oedd y pobl, da ni mwy na lai, creu yr syniad o y smartphone. Nhw da ni mwy na lai, nhw oedd y smartphone gyntaf wna lai, a oedd gen nhw'r mantais anferthol ma, ac yn lle ma nhw mwy na lai fatha yr syniad ma gen Darwin, y dap o dau, hwn ydy'r dangos i chi Darwin in action mwy na lai. Mae'r rym wedi methu cadw fyny efo'r datblygiad a heb di gallu dallt y ffordd mae'r farchad y symud, a wwan maen nhw'n mynd i fethu a maen nhw'n mynd i farw allan a fydd rhywun yn prynu nhw allan. Cryfder nhw oedd bod nhw oedd y ffôn busnes. Nhw oedd ti'n garantid o gael dy e-bost, o ti'n garantid o gael signal ffôn hyd yn oed trwy dy Wi-Fi sydd yn gret yn Ganolbarth Cymru gyda llaw. Ond... Mae nhw wedi mynd yn y flwyddyn. Oedd nhw gael gwasanaeth allan yn BlackBerry gyn rym dros y byd mwy na lai cyndolig yn yr atha'r wsos lle oedden nhw yn deud i'r farchnad be oedd i canlyniadau nhw am y flwyddyn. So mae'r rhan fwy o'r pobl oedd yn disgwyl clywed i canlyniadau nhw yn defnyddio BlackBerry. So a hyn yw'r pobl sydd yn talu ac yn gwerthu. Ti newydd neu fi boeni'n ened am y boes bach technegol na sydd pawb wedi cael y boot achos hwnna. Be ddigwyddodd? Doedd na rhyw fwy o sôn allan neu be oedd y rheswm ar tu ôl iddo fo? O'na gwahanol broblema. O'na broblema yn y canolfan lle yn cyfriaduron nhw gyd. O'na broblema efo'r technoleg, beth ddim yn gweithio'n iawn. A just fatha incompetency. Perfect storm o beitha oedd o, bod yna gormod o'na un peth ar o llall i digwydd ac oedd nhw wedi methu ymdopi efo'r holl beth. Ond ma' nhw just yn disgyn o un traffath i llall, a i fi mae'n edrych dda ma' nhw'n diffyg un person efo'r syniad clir o be ma' nhw'n mynd i wneud, sut ma'n mynd i weithio, a ma' nhw
aros yn sound yn yr hen platform, yn y hen technoleg, a dyn nhw wedi addasu. I atab nhw i'r iPhone oedd y BlackBerry Storm, ac wirioneddol oedd y BlackBerry Storm yn uffernol. Oedd o'n ara 10, oedd o'n drwm, oedd o'n sgrin aml gyffrodd, ond o'n rhaid chi pwysio yr holl sgrin lawr i gallu tapio ar y batyma. So, O'ch chi just a prynu fo? Nagwn. Wylisio, a mae fi dweud, be yffach ydy hwn? Mae o'n rybys. A nath nhw, o'n heb di edrych ar fatha, chi'n meddwl bod yr Androids cynnar yn ara 10? Bloody hell, oedd o'n byd i cyfharu ar BlackBerry operating system, yna uffernol. Mae rhaid i fi gyfadde, mae'n lot o ffrindiau fi, gynnau ddwy yn really big BlackBerry fans, ydy bod yn defnyddio, dwi'n credu torches ys gen nhw. Torch, ie. Ie, a just yn deud, ti'n be, mae'n crap, cos maen nhw wedi bod yn gweld, screens, dwi'n glicio'r syniad o keyboard, fine, ond ar drail y sgrin, mae'r sgrin ar browsing experience yn afiach arno fo, mae'n rhaid fi ddweud. Dwi'n wedi diwedd ar porwr arno fo, dyn nhw heb di meddwl ac yn actually edrych fewn neu gwaith ar sut mae'r peth yn actually gweithio. Mae'r peth mwyn y laid i'n edrych union y fath ers canol dechrau 2000 cynnar yn y ganrif yma. Mae nhw'n actually heb di meddwl a diw gwneud, wel, actually, ydy hwn yn gweithio'r ffordd gorau, sef rydyn ni wella'r peth. Mae'n mwyn y laid i aros yn llonydd, just yn cario mewn bethau mynd. A mae'r pobl sy'n datblygu apps a bachu yn edrych ar y platform a dweud, mae hwn yn rybys. Be di pwynt i ni drio? Be di pwynt i ni drio? Mae cwmni arall, da ni wedi bod yn, dim yn siarad yn aml amdano, chos da ni ddim rili siarad am gemau, gymaint o hynna, ar yr Haclediad, ond cwmni arall dwi'n gweld yn mynd yn rhan un ffordd ydy Nintendo, sy'n swnio bach yn odd, achos maen nhw'n cael ffigurau da am gwerthiant ar hyn o bryd, ond dydy'r innovation, fel petai, ddim yn arloesol, ding, gair yr Haclediad, achos bod pethau fel y Kinect wedi dod dros nhw, a mae'r serious gamers wastad yn mynd fwy tuag at PlayStation, Xbox. Yes, dwi'n wedi goffa fi am Xbox 720 sy'n dod mewn cwpl o fynyddoedd fydd yn redonculous, mae'n siŵr. Dwi'n cofio nethon ni sôn chydig bach yn ôl am yr Wii U, a neb lot i ddeud am hwnna. Be ydych chi'n meddwl? Mae'r ti newid i meddwl, oedd wedi dechrau, ond un Wii U fydd anno fo, o mae'n dweud, actually eich yna ddau Wii U, da ni'n siŵr eto, beth dyn ni am wneud. A mae'n just eto diffyg syniad hir dymor ar be maen nhw'n mynd i wneud a sy'n mynd i weithio. A just... Na, mae nhw'n dwi'n credu bod fi wedi symio fo fyny, oedd cwpl o tweets gen bobl yn deud, ydy Nintendo wirioneddol yn credu lle nhw dal rhyddhau gemau Zelda am 20 mlynedd arall. Peth efo Nintendo di, maen nhw'n gweld maen rhywbeth yn gweithio, a maen nhw'n just yn dal i cario ymlaen i defnyddio hwnna, tan mae'n mwyn a lai pob yn mynd y sal o'r damn thing. Wel, mae hwnna'n wir efo'r gêm, ond os ti'n meddwl yn ôl, Nintendo gwreiddiol, mega hit, Super Nintendo, mega hit. A wedyn, nath nhw newid o chydig wedyn efo Nintendo 64, oherwydd oedd gen nhw analog stick arno fo. Hwna oedd yr analog stick cynta, o beth dwi'n gofio, cyn y PlayStation. So wedyn oedd... really eisiau dod o N64 ni draw i Hacio'r Iaith. Bys ni'n lyfio neu hynna. Just, fel ymchwil. A'r un peth efo'r Game Boy, efo'r Nintendo 64, fatha GameCube, a nath hwnna'n ddim mor dda, ond wedyn nath nhw dod ar y Wii allan o'r pawb yn meddwl, fod o, just dod am yn high definition, a beth eol di'r remote na ti'n ysgwyd ar y TV. Ac mae'n di gwerthu miliyna, ac wedyn
yr un peth efo'r Game Boy hefyd. Ond pwy sti prynu nhw, di'r gwahaniaeth ystyn. Nhw'n rhywbeth... Ond y peth ydy, maen nhw wedi gwerthu. Ia, ond y peth ydy, mae gwerthu'r platform yn un peth. Ond beth ti angen neud wedyn ydy gwerthu'r gemau fynd efo fo. Ia. Ac swn i weddol sicr bod rhan fwy o'r pobol sy'n prynu nhw, mae'n mwy o lai, fatha, Wii Sports ydy'r unig beth gennyn nhw. Wii Sports, neth ni Wii Party Games, rhywbeth ola, yr fath o'r bethau ti'n cael efo'r console. Efo'r Xbox, y PS3 a'r Wii, oedd fod y Wii, bob un console oedden nhw'n gwerthu, oedden nhw'n ei profit arno fo, efo'r Xbox a'r PS3, oedden nhw'n ei colliad ar bob console nhw'n so oedden nhw'n gorfo gwerthu gemau call, doedd. Ac oedd Nintendo just i aim low ag profit high. Meddwl amdano fo wedyn, oce, faint o hir nhw dal i gario ymlaen gwerthu'r damn thing. Oedden nhw dal o'r special offer dolyg yma. Di'r peth i efo high definition yn efo. Ond y peth ydy, dwi dal wedi prynu un, oherwydd dwi wir eisiau chwarae Super Mario Sunshine a Super Mario Galaxy. Maen nhw'n gret, mae'n rhaid i ddweud. A mod dwi'n chwarae bob un arall, a dwi'n rhaid i fi gael chwarae ar heina. Mae Super Mario Galaxy, achos bod ti'n mynd trwy'r gofod a ti'n glanio'r planedau a pethau, dwi ti wirioneddol, unwaith ti fewn yn y gêm, gan ti'n clemp wy'n ffordd i fyny. Achos mae i gyd ydyw gynllunio yn 3D a wyt ti'n iwsio'r bethau bach i, controllers bach i wafio gwmpas yn lle. Mae yn cymryd amser i ti twigio fo. Ond dwi'n mynd i wario mwy na 50 quid ar un. Wel, dyn nhw yn... Y peth efo'r Xbox ac efo'r PlayStation, mae gyn nhw pobl neith sydd yn wirioneddol wedi gwirioni efo y platform a neith nhw farw ar gyfer y platform yna. Dos am fath sgin Nintendo ddim yr un... Na, maen nhw wedi colli nhw yndo. Although, mi fydd rhaid fi ddeud, dwi actually yn perthyn i un die-hard Nintendo fan, sef fy mrawd i. At Osian Lliw ar Twitter, a mae o bach yn obsessive amdano fo. Mae'n lyfio nhw. Ond, allai genuinely ddim enwi un person arall sydd yn really fewn i'w Nintendos. Mi allai enwi dwsinau bobl sydd fewn i'w Xboxes. So falle bod o... Sorry, Bryn, o ti'n neidio fe yma? A just yn dweud, y peth i gofio ti, mae nhw angen neu rhywbeth newydd, mae nhw angen penderfynu'n union y ffordd mae'r platform newydd, yr Wii U ma am gweithio, a dod i fyny efo rhywbeth, dangos rhywfaint o dychymyg, a creu rhywbeth newydd. Wel, dyna nath nhw efo'r Wii, ac nath pawb dal ddim creu games iddo fo, ti'n bo? Wel, dwi dal yn eitha sicr bod y syniad motion control ma yn gimmick. So ti di trio defnyddio yr Wii ar gyfer unrhyw beth fatha gem seithi, gem... Yr un peth syniad oedd, gem seithi, gem sword, gem bocsio, fatha, just mwy na lai, a fatha demo platform i fi o the Wii yn dechrau, o'n i'n deud un, neitha neb datblygu gem wirioneddol clyfar efo hwn, oherwydd just fatha technology demo dio. O ran y gemau seithi, o'n i'n weld fod Duck Hunt ar yr Nintendo greiddiol mwy accurate na... A'r peth oedd, gweld fatha, ti'n trio troi efo hwnna, ti'n troi rownd i gweld rhywbeth, rhyw target arall. Ti'n gorau trio pwyntio yr Wii controller oddi ar y sgrin. Pan ti'n mynd i ti'n troi oddi ar y sgrin, mae'r controller yn mynd, lle wyt ti. So ti'n gorau dal y peth ymlaen, a wedyn troio, ond ti'n mynd i troio gormod. A fatha just... Mae'r motion control mae'n pyn bach fatha'r 3D, mae'r TV manufacturers yn siarad bwysio'r pawb. Felly, fi fyddwn ni'n aros i weld beth sy'n digwydd fanna, ond ar hyn o bryd pethau ddim yn swnio'n gret. Ond eto'n barn ni di hwnna, os gennych chi farn gwahanol, neu a deud y gwir, os da chi actually'n gwybod am hyn, gan nad ydyn ni actually'n gemwyr hardcore. Pwynt cadwch i ni wybod ar wefan neu ar Twitter. Pwynt arall, un o'r... Wel, dwi'n gobeithio bod hwn yn
ddarogan ddim yn obeithio, ond mae Esyn wedi gofyn i siarad am llai o half-assed Wales. Sydd yn dilyn ymlaen o ap golwg. Be ti'n meddwl fanna? Wel, mae'n dod lawr i just yr agwedd dwi wedi bod yn gweld yng Nghymru dros y blynyddoedd dwytha, ac dyna pam nath sbarduno fi ymlaen i ailgreu ailfeddwl clawr golwg a clawr barn, oedd fod do'n i'm yn meddwl oedd nhw'n ddigon da, ac dydy pobl just... fod dwi'n gweld lot o bethau o'r ochr dylunio, ac yng Nghymru mae 90% o bobl, dyn nhw wir ddim yn gifio shit am sut mae pethau'n edrych. Cynnwys is king. Cynnwys be? Cynnwys is king. Wel, ie, content is king, ond mae pobl yn gorau edrych arno fo, dydy. Wel, peth ydy ddo, mae'r hanner pwynt o'r dylunio ydy actually neud y cynnwys edrych yn dda. A bod ti'n haws i ti gyrraedd at y cynnwys. Os ti ddim yn rhoi poeni am ffordd mae'r cynnwys yn edrych, ti ddim yn mynd i poeni... Mae'r agwedd yna mynd i drosglwyddo fewn i'r cynnwys. A mae hynna'n dangos yn glir ar Android a'r tablets. Mae ice cream sandwich sydd allan o'n, a maen nhw wedi dechrau gweld ti. Ond cyn hynna, maen nhw just ar goll. Ti'n half-asio hi efo'r dylunio, ti'n half-asio efo'r cynnwys. Ie, na, fi'n cytuno, Bryn. Yn rili cytuno fo hynna, achos mae o'i gyd i wneud hefo, ti'n rhoi agwedd o safon, neu bod ti'n rhoi syniad o safon, i ti wedyn, fe bobl, fel ti'n dweud Iestyn, falle bod bobl ddim yn instantly'n sylwi arno fo, ond mae o'n rhywbeth sydd yn bwydo fewn falle'n fwy is-ymwybodol. Bod ti'n dechrau gweld, well, hold on, mae cylchgrawn golwg yn edrych fel in-store magazine John Lewis, sydd yn really nice. Hynna, ti'n mo? Mae o fath i fi, os mae rhywbeth cael dylunio dda, ddylai mwy na lai, ddylai ti ddim sylwi rhywbeth cael dylunio'n dda iawn. Mae wedi cael dylunio mewn ffordd mor dda, ti ond y sylwi pethau sy'n cael dylunio'n drwg. A dyna fi... Ie, mae allai gytuno yn llwyr hefo, ond ydy y syniad half-assed Wales ma, achos bod ni yn gyffredinol fel... cenedl, ddim yn gwybod dim gwell. So sut da ni'n mynd i newid hwnna, Estyn? Mae just yr agwedd na, dydy, wel, mae o'n Gymraeg, dydy, so mae'n iawn, dydy. Y pethau yna, sydd yn rili cael fi, dwi'n yn gwybod sut i gael drwyad, dydy fo. A hwnna'n agwedd fi'n dechrau efo lot o'r games Cymraeg mae'n dod allan, a dwi'n cofio mi Oedden ni'n excitio'n lad, cofio Cerig Perig? A dwi'n dod rownd i'r syniad mae sgyn i Estyn, bod ni just yn half-asio hi, a bod ni ddim yn, bod ni o'r agwedd, mae mewn Cymraeg, mae rhaid bod o'n dda chi. Mi neith o neith. Wel, ie, a dwi'n dod rownd i'r syniad sgyn ti Estyn, eich achos bod fi'n di blino, bod fi'n teimlo bach yn sori'n hyn, bod just atho pam da ni roed i fyny efo'r crap ma, ble ni'n deud, fine, gret, well done, ti'n dweud o'n Gymraeg, pan ni'n actually trio gletach a neud o well tro ma, pan ni'n actually mynd yn ôl ag edrych arno fo, ag eich lle ti'n trio neud rhywbeth sy'n bwysig, ac neu fel bod o'n bwysig. Ie, dwi'n meddwl os nath chi weld rhaglen Burton ar Ysbrydrec cyn dolyg, oedd hwnna wedi cael ei wneud yn andros o dda, ac ar y diwan nes i sgwyl i weld pa gwmni oedd di wneud o, ac o'n i rioed i gweld enw'r cwmni yna ar ddiwedd rhaglen o blaen, rwy'n cofio enw'r cwmni rwan, ond rioed di gweld y logo yna ar ddiwedd rhaglen Ysbrydrec. Eich dwi'n gwylio'r rhaglen i anghywir, dwi'n gwybod, ond mae na, ond mae hwnna di cael ei wneud edrych fatha fod o ar budget mawr a di cael ei wneud na. Ond mae gen ti'r sgeil arall lle mae dim byd gen cwmni da ar budget o ddim byd wedi cael ei wneud yn anhygol, ond mae'r safon y cynnwys yna fo yn anhygol, so doedd hwnna ddim yn half-assed, a doedd yr un Burton ddim yn half-assed, fod y ddau yn edrych hollol wahanol.
Ond mae'r bob dim arall yn y canol na, just So, wel, peth di, be sy'n eisiau ni neud fel y pobl sydd yn dallt ac yn gallu ac yn licio gweld pethau di dylunio dda. Chos dwi'n licio mewn bod y trin yn ni o leia, da ni pobl sydd yn gwerthfarogi rhywbeth sy'n cael dylunio dda. Ie, dim clem sut ti'n neud o, ond really gwerthfarogi fel. Wel, hynny di'r peth, mae eisiau ni, pan da ni'n gweld y siampl o dylunio da, actually deud, rei, gyda, fel am eisiau neud o. A mae eisiau ni fod i gymparad i deud i pobl, gyda, na, mae hwnna wrong, ti di neud hwnna wrong, mae eisiau chdi wella hwnna. Ti'n defnyddio rhywbeth rhy bwysig i half-asio i fel la. A mae rhaid i ni fod fel la. Fedra ni'n gadael i'r pobl ma creu y pethau ma a mynd allan ac yn deud, hwn di'r cynnwys da ni'n neud yng Nghymru. Mae pobl yn edrych ar efo yn deud, mae'n deud, mae'n edrych yn shit. Mae'n deud, ond mae'n Gymraeg. Dylia ni... Ie, dwi'n hwnna'n diolch yn rhywbeth sydd yn deud, allu dim defnyddio'r ddadl na ti allan Gymru na lle? Hwna, a ti wedyn yn deud, ti'n dda, mae'n fatha deud, fatha'r syniad ma o'n America, chdi dweud, pan nhw'n pasio'r Patriot Act, oedd nhw'n dweud pethau fatha, wel, hang on, beth am, so, da ni'n rhyddhau y deddf newydd ma, Patriot Act, mae'n rhaid bob math o grymodd newydd i'r heddlu cael neud fel bynnag ma nhw isio. A pobl dweud, wel, hang on, ti'n syniad da? A mae'n troi rownd a dweud, wel, y Patriot Act ydi, os ti ddim yn licio'r Patriot Act, ti ddim yn licio America. A ti basically isio'r tyrfysgwyr ennill. Ie, fel am mae'n Gymru. Ond ac yr syniad ydi, da ni wedi dod i'r syniad ma bod mae o'n fel ti'n dweud, mae o'n Gymraeg, a os ti ddim yn gwerthfarogi na, os ti ddim yn mynd ac yn prynu'r apps ma, os ti ddim yn prynu'r cynnwys ma, ti basically ddim isio i pethau dda'r iaith parhau, a ti'n isio i pethau fatha'r... Dwi'n mynd i neud o fewn ychydig, ond nid ydyn ni yn gymdeithas Gymraeg fach iawn. O, yndan. A felly... bod... dim y Patriot Act syniad gymaint a hynna. Ond ac ti'n trio dod â pobl fiewn, ti'n trio esbonio wan. Os o'n i'n mynd wan a trio esbonio i mam, pan ddylse hi fynd a prynu fo, mae'n actually dda, mae'n stwff da no fo, a chdi iwsio fo, ac mae'n mynd i cael effaith da yn dy fywyd di. Dwi'n dangos iddi, a mae'n gwedrych arno fo, mae'n edrych yn rybys, dwi'n methu gweld, mae llgada mam yn dechrau yn wael fel mai. Mae hi'n edrych ar fatha app golwg ma. Sa'n edrych ar o'n mynd, mae'n rybys allai'n defnyddio hwnna. Mae'n brifo llgada fi trwy defnyddio fo. A da ni wedyn yn dweud, ond ti'n troi rownd a dweud, ond mae'n Gymraeg ddo. Di hynna ddim help o gwbl, na, ti'n iawn. O iawn, fod na golwg tawtio fo dda. Ie. Cylchgrawn cynta Cymraeg ar yr iPad. Dim ots os ti'n gynta, os ti'n crap ag yn gynta, ti'n dal yn crap dweud. A peth ydi, mae'r ochr crap honno fo yn mynd i gael effaith ar y person nesa, person sy'n creu yr ail cynnwys. Mae o'n barrier. So dwi'n gwybod bod ni'n nôl ato fo to, ond mae hyn yn falle rhywbeth sydd mwy eang yn y half-assed Wales ma, bod y ffaith bod nhw heb gael digon o feddwl fewn iddyn nhw yn barrier i gyrraedd y cynnwys. Mae nhw'n yn hytrach na helpu bobl gyrraedd y cynnwys. Achos dwi'n gweld, yes, ti wedi bod yn sôn am app Q. Oes, mae app Q eitha hen rwan. Dwi'n weld o bob dydd dwi'n gorau edrych ar y peth yna oherwydd fod fy mhlant i just dweud Q, a wedyn maen nhw'n disgwyl canu, lle mae canu? A da ni'n disgwyl iddo fo lwytho, a mae'n just mae'n ar ôl am fod mae'n disgwyl mor hir, mae'n pwyso ar home screen, a pwyso app Q eto, am fod mae'n meddwl diolch yn gweithio, ond diolch yn gweithio'n iawn. Mae'n hen, ond dwi eisiau deud rwan, wrth i ti agos y gwrandawyr, mae cynlluniau ar y gweill ar gyfer gwanwyn ma sy'n dod fyny, ar gyfer ail gynllunio fo.
Felly... A ddim wedi cael ei adeiladu ar flash, ie? Byddwn? Ne. No. Y gobaith ydi hynna. Ond, obviously, full disclosure, achos dwi'n gweithio yn rhan o tîm gwefannau Cew a Stunge, so just rhag ond bod chi'n meddwl bod fi'n rhyw... Mae'r gwefan yn ffain. Mae'r gwefan yn humongous. Dwi hyd yn oed yn mynd ar goll yn ei. Ond mae'r app yn un o'r pethau, mae yna gynlluniau ar y gweill i'w wella fo, gan bod y ffid... Byddai'n onest efo chi, gafodd app Q i adeiladu fel rhyw fath o brawf o bod hyn yn bosib i wneud, o bod ni'n gallu wneud o. Felly gafodd ei adeiladu, dim yn half-assed, ond fel prosiect ochr, os ti'n deall fi. So bysa hynna, dwi'n bod fi'n deud hynna fel esgus, ond mae hwnna falle yn gallu esbonio pan bod wedi cymryd mor hired i ddechrau datblygu yn newydd. So just so bod chi'n gwybod. Os... Di pobl allan yna sydd ddim efo plant ac sy'n eisiau gweld o bob dydd, ddim yn dall y poen mama a tata yn gorau mynd trwy. Bob dydd yn gorau edrych ar y peth ma sydd just ddim yn gweithio'n iawn ac yn clyncu. Gywir rwan, dwi eisiau'r amser nhw'n nôl. Oce, ti eisiau sgwennu fel rhywbeth o bill, neu fel invoice neu rhywbeth, Oce. Annual ysbrydorech. Mae ar y ffordd Iestyn, dim bod fi hynna'n helpu ti gael y dyrnod yna nôl, ond dwi just iawn a just gael gwarad yna fo, oedd hi ar yr iPad, a'r iPhone, a just nhw, na, mae Q di marw. Mae hwnna fel Carwyn Jones yn deud pethau am Sean Corn, fyddai ddim yn deud y gombo na bobl ifanc yn gwrando. Da ni di bita Q neithiwr. Chicken wings. Cynio dy syl, blantos bach, hwnna oedd Q. Diolch ogie. Anyway, i ddod yn nodyn y bositifrwydd. Mae hi yn mis Ionawr sydd yn golygu un peth ac un peth yn unig. Ddiwedd y mis mae Hacio'r Iaith 2020 yn digwydd. Yes! Mae un peth positif yn digwydd yn 2012. Mae bob dim eraill da ni di sôn am yn negatif. So mwyn lai, beth sy'n mynd digwydd di, hwn fydd yr unig peth positif cyn i'r byd dod i ben, diolch i'r Mayans. Gan y Mayans, ie. So mae werth dod, ydi? Yn union. Os da chi ond yn mynd i un cynhadlen flwyddyn yma, a dwi'n eitha sicr ond un cynhadlen fydden ni gallu mynd i oherwydd bydd dod i ben. Hacio'r Iaith ydy'r unig ddod i. Wel, wrth gwrs. Mae y wefan, mae'r dudalen ar hedyn.net. Cofiwch edrych am Hacio'r Iaith 2012. Fies i am ryw 10 munud heddiw ma'n edrych ar Hacio'r Iaith 2011. Yn mynd, hold on, mae hyn yn swnio'n gyfarwydd. Dwi'n siŵr bod fi wedi gweld hyn o'r blaen. Hacio'r Iaith 2012. Mae yna sesiynau pendant wedi ei rhoi. Bod model y gynhadledd ydy gynhadledd agored. Sy'n golygu na da chi'n gallu troi fyny a siarad am unrhyw beth. Ond mae yna sesiynau pendant. Bryn un gen y ti, dwi'n gallu gweld fan hyn. S4C 2.dim. Wyt ti eisiau rhoi rhyw ragflas bech yn i'w be fyddi di'n trafod, neu gadael i bobl fod i weld? Wel, S4C 2.dim oedd yr enw... working title, math o beth. Working title, ia. Ar y sesiwn. A beth fydd hwn ydy'r syniad o sydd beth ddylsa rwydwaith teledu ag ar-lein edrych fel yn y dyfodol. Fatha beth efo'r technoleg sgyn yn iwan, os ych chi'n adeiladu rwydwaith teledu heddiw, be fysa nhw'n gorfod wneud i gael ei weithio'n iawn. Hoffaf. Na i ddim holi gormod i ti amdano fo, fel bod ti'n gallu sôn ffynnu ar y diwrnod. Da ni fynd i ryw air of mystery. Ie, Wel, da ni yn gobeithio bod sesiynau yn cael ei ffilmio a'i rhannu allan yna. Un peth fydd yn cael ei recordio a'i rhannu allan yna ydy Haclediad byw. Oh my god. Bydd o'n amazing. Amazing. Good God, da ni wedi bod yn stuck yn bethau i siarad am rwan. Fi'n gobeithio i'r wir ddew fydd rhywbeth mwy exciting yn digwydd erbyn diwedd y mis, bobl bach. Fydd ni wedi cael CES. Fydd ni wedi cael... Bydd Apple wedi gwneud announcement arall cyn y sioe.
fydden ni'n gret, fydden Tom ar y beth ni siarad. A wedyn, ac os ddim, fydden ni just cael cynulleidfa i gofyn cwestiynau iddyn ni. Wrth gwrs. A dwi'n siŵr fydd cynhyrchwyr ap golwg yna yn barod iawn i siarad quotes hefo chi'ch dau. Ie. Yes, dyn os da ni'n troi fyny a ffidio pobl efo pitchforks a torches, da ni'n gwybod na pobl sydd yn gyfrifol am ap Q, ap golwg. Wel, dwi'n meindio, os da ni gyd gorau marw yn 2012, rhaid, waith ni farw ffordd na ddim. Waith ti fynd ar ben pitchfork. Sefyll fyny dros quality. Ond mae'na 47 o bobl wedi rhaid enw nhw lawr yn barod i fynd i'r sioe. Flippin' hygoel. Mae yna pobl o S4C, pobl o... Mae gen i Hugh Marshall o Radio'r Cymru yn dod, mae gen i pobl o'r Llyfrgell Gen, pobl o Golwg 360, mae gen i Jim Killock o'r Open Rights Group yn dod, mae pobl o BT, mae'na bob math o pobl yn dod, a dwi'n rili edrych ymlaen hwn, mae'n amser da, da ni wedi cael trafod a teimlo reit positif amdan y ffordd mae'r technoleg yn gallu pwysio ni fel cenhedlaeth ymlaen. A dwi'n rili edrych ymlaen amdano fo. Wirioneddol yn credu bod angen i wneud sesiwn, Iestyn, dwi'n edrych arno ti, metaphorically, gan bod ni ddim yn rhywun stafell, ar y busnes half-assed Cymru yma. Be ti eisiau fi just pico fyny esiampla o fel hyn mae pobl yn neud ar y funud, dylen nhw ddim. Ie, wel yn union. Peth ydy ddo, just i fod yn trio cael ni gallu diwedd y sioe ar nodyn positif. Os da chi efo diddordeb yn technoleg, os da chi diddordeb yn y byd digidol, os gyda chi diddordeb mewn ffordd mae'r we gymdeithasol yn gweithio, os ydych chi diddordeb mewn blocio, os ydych chi diddordeb mewn creu fideos YouTube, ffotograffiaeth hefyd. Ffotograffiaeth. Dwy sesiwn ffotograffiaeth ar hyn o bryd. Os gyda chi diddordeb, os da chi fel wir diddordeb yn y byd Cymraeg, y byd digidol Cymraeg, a dyfodol y byd Cymraeg, dowch yn chi i'r sioe yma, nwch chi ddim dyfaru fo. Nwch chi gyfarfod pobl sydd wedi diddordeb pyr yn y peth, gwch chi'n gweld beth sy'n newydd ddod allan, beth sy'n mynd i ddod allan, a lle cael syniadau ar rhywbeth chi eisiau neud yn y dyfodol. Ond hefyd, diwrnod yn Aberystwyth, be gei di well? Gwch chi cael curry, os da chi eisiau gweithio sgrichian yn y fi, bod fi'n idiot a bod fi'n gwybod beth dwi'n siarad amdan, dowch yn chi, dwi'n hapus siarad. Mae ddod i neud yna. O ia, ti'n hynna unio Iestyn, so dwi'n am yn byd newydd. Dwi just eisiau sefyll yna mynd, calm down, leave it, take it outside. Ffordd ma da ni'n mynd i datblygu, ffordd ma da ni'n mynd i datblygu syniadau newydd, ydy trwy dod at yn gilydd a trafod nhw allan, a gweithio allan, a dweud, eich da chi wedi meddwl am un ffordd nid, ond eich da chi wedi meddwl am rhywbeth arall. Ond y pwynt ydy, mae'n mynd i fod yn amser da, amser positif, i chi cael dysgu mwy, a gweld mwy, a dod o'na yn reis positif am beth i dyfodol y byd technoleg a'r byd Cymraeg am fod. Hallelujah! Testify! 2012 ddim yn mynd i fod yn half-assed Wales. Na, a dyna pam da ni'n mynd i'r gynhadledd. Mae hyd yn oed mynd i'r gynhadledd yn neud rhywbeth. Felly, just trwch hynny. So ddim angen i chi gynnal sesiwn. Pidwch yn bod yn ofn yn meddwl fe rach chi siarad. Os da chi eisiau cynnal sesiwn, go for it. Ie. Na'r peth, byswn ni'n gwirionu cynnal sesiwn, ond lle i wirionedd o ddeitha chi, dydw i ddim yn arbenigwr nag yn gwybod mwy nag unrhyw am unrhyw beth. Siona, ti'n bod fi'n arbenigwr? Nes i sesiwn blwyddyn dwytha, ni'n gwybod... Si Joe, sesiwn blwyddyn dwytha, actually. Blogio dwi eithog. Fe nes ti nes i fethu fo? Ie, Iestyn. Blogio dwi eithog. O, na, falle bod ti off yn bod yn galfeddydol yn gornel rola. O, ie. Do ni'n tynnu rôl i ni. Anyway, dwi'n bod yn ebrid i ni ddod â sioe mai ben. Sioe mai ben. mwyn i Bryn gael mynd nôl i sticio i ben mewn twba o ddŵr poeth. Ie. O'n i'n mynd bwcad o whisky yn ymwneud, ond ie. Wel, mae hwnna bach yn ddrud. Ei, mewn bwced o gwrw 15 pint y botel. Cha-ching! Felly, please, na ydych chi'n gallu bod yn Hacio'r Iaith, tiwniwch fewn i Haclediad 2 ar 15, neu'r ail Haclediad ar 15,
fel hoffwn ni ddweud yn fy Nghymraeg gorau, sef bydd yn haclediad byw o Aberystwyth, fyddwn ni'n recordio fo. A dwi'n gobeithio fyddwn ni'n streamio fo, ond dwi'n eisiau addo gormod, achos pwy awyr bwy gremlins bach technegol. Ond fyddwn ni yn cyhoeddi unrhyw wybodaeth eisiau chi wybod i tiwnio fyr ar wefan. Felly am heno yma, da ni'n mynd i ddeud diolch yn fawr chi am wrando. Hwyl fawr gen Iestyn. Hwyl fawr. Hwyl fawr gen Sici Bryn. Hwyl fawr. Hwyl fawr gen i fi Sioned. Wel, ydych chi yn Hacio'r Iaith. Hwyl fawr. Hwyl fawr.